Halo sahabatku semua, seperti biasa saya akan membagikan renungan harian dari buku Paconok Hamumatu Dewata untuk hari ini Sabtu 17 Oktober 2020. Kita ikuti bersama ya. Saya akan membacakan renungan hariannya untuk kita semua dari Pesalmen 36 ayat sia. Marsoba mahamutu Jahoba marpakaian namar haduhuan akahitir maradukpun ibana ale isini sandok tanoon. Marsoba tu Jahoba diajak par pesalmed do sude bangso ni dewata lau mangedehon ede nai baru tu Tuhan dewata
songon tada nauduk jala marsitutu lao mangihutton ibana. Jala toktong satia porsea tutuhan debata. Boasa dijauhon para psalmeni. Allah hamomonang nasida marporang mangalo musuh. Diakui nasida do holan debata do namonang. Debata do tentara na perkasa. Gabe boy nasida monang maralohon musui. Hamomonang ni debata napa monang nasida ido. Na naing sibarita honon nasida tu saluhut liat portibion. Asa saluhut akan amarhosa romar soba jala mabuan akapelian nabe holan tutuhan debata. Hasangapon hamuliau ni debata songon mataniari na bergerak secara perlahan lau payason langiti sian ubun nagulak. Songon mataniari na mabuan hati uron na sangat luar biasai. Lobi sianido hasangapon waso ni debata mabuan hai baruon dohot perubahan tungolu ni jolmai. Asal ma ulu jolmai majalo jala mangula hossa. Ai molo dung di jalo jolmai akka hai baruon na pinasahat ni debatai. Patar matarida akka siula hajahaton na soolo majalo hai baruon hati uroni. Gabe boy ma akan nang majalo hati uroni pahulang diri sian nasida. Akai manguse mabahen lam marsitutu akan aporsiai mamuji debata. Ainunga dihilala nasida keadilan napinatupani debata. Diakui par pesalmen dohot bangsoido naso adong nabui martabuni sian adopan ni debata. Ai molo tarimas debata ise pedang bui martabuni. Alai molo masu debata Roma haluaon naso tarasa membalgana. Atong Roma hitam marsobatu ibana sian rohana ias. Amin. Saya akan bernyanyi satu lagi lagu menurut Pajonok Hamumatu Debata ini sebagai penutup renungan harian buat kita, sekaligus juga untuk merefresh lagu buku Ende nomor 161 Tangihon Angguk-Anggukon. Mungkin kita kurang familiar dengan lagu itu, oleh karena itu kita sama-sama merefreshnya, sama-sama menyanyikannya. Lagu buku Ende nomor 161 Tangihon Angguk-Anggukon.
Oke, sahabatku semua, demikianlah renungan harian buat kita yang saya petik dari buku Pak Jonok Habumatu Debata. Kiranya firman Tuhan dan lagu pujian yang baru sama-sama kita nyanyikan menjadi berkat dan kekuatan bagi kita. Selamat berakhir pekan, selamat melanjutkan aktivitasnya, selamat bersenang-senang dan berlibur bersama keluarga. Tuhan Yesus memberkati. Horas.